2025 kum December tha ni 10 ni, Nipi zawh ni thum ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Paunakte a lian 3, a no 1 pan 12. Ka tapa awng, kong hilhte mangngilh hia in. Vawt a kong sawlte a tawntungin ciamteh in. Kong hilhnate in khansauna le nuntakna nuam hong pia tu hi. Thucipna le thumaanna thasuah ngei hia in. Na ngawng kimkot ah vet in a, na lungtang tungah at in. Hih bangin na ngamta le Pathian le mihingte in nang dih hong sa tu hi. Na thin theampo tawh Topa muang in. Nangma ii he na kisahte bangmah hunin muang hia in. Na sep na vawt theampo sungah Topa phaw in. Tua hileh ama in a maan lampi hong lah tu hi. Na hi bang sangin a cimzaw in kituat hia in. Topa ii thu ni lel in a, a maan ngawlte vawt tun nial in. Tua bangin na hi le zatui pha bang hong hi tu a, na liamnate hong damsak in na natnate hong nuamtuamsak tu hi. Leitang tung pan a piang theampo sung pan a phabelsia piakna tawh Topa pahtawi in. Tua bangin na hi le na ansalsia antangte tawh kidim tu a, na kholna tu om ngawl liang dongin sapitui tam mahmah na nei tu hi. Ka tapa awng, Topa in tehna hilhna hong nei ciangin phatahpi-in na don in a, kidopna tu hong piak thu hi ci-in sang in. Nu le pate in a kiphatsah pui a ta khat a teh a hilh bangma Topa in ama ii itte teh hi. Ka tapa awng, kong hilhnate mangngilh hia in a, vawt a kong sawlte a tawntungin ciamteh in. Paunakte a lian 3, a no 1. Mangngilh thei ngawl hilhnate. Courage Book in khuahum pastor pa in Chicago thangsang a pawlpi biakinn khuahum tungah ni 343 sung mipite kikhelna tu a ngaisutna in teng hi. Brooks in amah ngilh thei ngawl tu hilhna nam li, thuakzawh thahatna, citahna ii thupina, nautang sung kihelna ii manneina, pilna ii phattuamnate hilh a, primary a sangsiapa Woodstock tungah online pan aukiahna ci-in laithah hi. Solomon ii cimna huvau. Paunakte thumna sia sisan in eite in nautangte a tu septute tawh kihanciam thei hi. Solomon in Pathian a muangte a tu a kho phattuamna tu hilhna nam li nei hi. Topa muang tu, Topa kita in phatngawlnate nial tu, neisa tawh Topa pahtawi tu, Topa hong tehnate ngaingon ngawl tu cite hi a, hih bang cimnate in Pathian bulphu sah a, i upna tung pan hong lawpsah midangte zong om hi. Matthew a lian 5, a no 3 pan 12 sungah cimna ii bulkho ahi Jesu in thu umte sungsang kikhelna thu a phabel in hong hilh hi. Note in hih leitung ii ci na hi uh hi. Note in hih leitung ii khuavak na hi uh hi. Tua ahi kom eite in i khuavak tangsah in, na pha sepnate hong mu in, vantung a om i Pa vangliansah tu i hi hi. Pathian na zatahna tu lampite midangte zong ii na kinsahna tu a kua in hong thawn ziam? Koi bangin Lai Thiangtho kammal na mangngilhsa hilhnate tawh kipehkih thei tu ni ziam? Vantung Pa awng, nangma a kicingin kong pahtawi ngawlnate hong maisak in, na kammalte tawh tuni-in ka lungtang hong thahsuah in.